tekrarlayan zatürre hastalığı neyi anlatır demiş. Önümüzdeki dönemde dünyanın birçok yerinde bunların kronikleri hazırlandı. Onun için bu konu belki önümüzdeki dönemle ilgili de birçoğumuzu ilgilendiren ve birçoğumuzun farkındalığını açması gereken bir konu. Şimdi diyelim ki evde anne babanın, karı kocanın bir huzursuzluğu var. Bu huzursuzluğun içerisinde ya da bir iş yerinin içerisinde, huzursuzluğun içinde kişi nefes az almaya başlar. Hayatı içine emememeye ve alamamaya başlar. Ve bu surette oksijenin temizleyip, yani orada diyelim ki dışarıdan herhangi bir bakteri, bir virüsü vesaire aldığında daha ağız ve yutak kısmında temizlemen gereken bir şeyi temizleyemeyip bunları akciğere doğru yönlendirirsin. Ve burada akciğerlerin içerisinde hava keselerimiz, alveol dediklerimiz, buraların eğer içlerine girdiyse biz bu sefer aile içi tartışmaların çok yüksek olduğunu ve kişinin bu sefer oradaki bakterileri, mikroorganizmaları atabilmek üzere bir hareket başlar. Ve bu öksürmelerle atmaya çalışır ama aslında orada öksürmek değil, gördüğünüz, seyrettiğiniz kargaşa ve kavganın karşısında siz sessiz kalıyorsunuzdur. Ve haykırmak, bağırmak ve kendinizi ifade etme ihtiyacındasınızdır. İşte bu sefer öksürür kişi, gürültü yapar. Bu gürültüler tabii artar ve yine ifade edilmemeye başladığında bu sefer akciğerlerin içlerinde çeşitli yerlerinde iltihaplanmalar, yine bazı mikroorganizmalar vasıtasıyla oluşan bunlara tepkiler vasıtasıyla oluşan durumlarda bu sefer hava keselerinin içleri, ciğerler tamamen bir iltihaplanmaya girer. Ne demiştik? Bütün iltihaplar karaciğerle ve karaciğerin öfkesiyle alakalıdır. Yani bu sefer aile içi işlerin içi, yani mesela işiniz de ailenizdir, eviniz de ailedir, dünyanız da bir ailedir. Buradaki geçimsizlik, tartışmalar, olumsuz konuşmaların etkilediği duygu haliniz dışarıya bir tepki verir. Önce öksürür, iltihap yapar, derinleşir ve kendini zatüryelere kadar götürebilir. Ana şey burada alamamaktır. Yani olayı ve olanı kabul edememek, içeriye alamamaktır. Öyleyse yargıladığın, eleştirdiğin, kabul edemediğin neyse onun sebebini ve mekanizmasını görüp kucakladığın an duyguda buradan özgürleşirsin. Peki içeride nasıl özgürleşeceğiz? Şimdi bununla ilgili, çünkü çocuklarda, gençlerde, birçok kişilerde şimdi fiziksel olarak var. Anadolu'nun bu konuda çok basit, güzel reçeteleri vardır. Öncelikle bütün solunum sistemi hastalıklarında bir numaralı yapacağınız şey bağırsakları boşaltmaktır. Çünkü bağırsaklar sizin savunma sisteminizin öncü birlikleridir ve bunların çalışabilmesi için bağırsaklarınızın boşaltılmaya ihtiyacı vardır. Öyleyse bununla ilgili ilk çalışmanızı yapacaksınız. Bunlarla ilgili yine bir sürü çalışmalarımız var. Detokslarımız var. Bağırsakların temiz ve iyi çalışabilmesiyle ilgili. Bağırsakları temizledik. Şimdi ondan sonra ısıtıcı gıdalara ihtiyaç var. Isıtıcı gıdalar bizim özellikle metal elementiyle ilgili kekremsi tatlardan oluşur. Nedir bunlar? Başta zencefil. Bakın. Havlıcan. Şimdi bunların her bir tanesinin tatlarına bakarsanız işte sarımsak, soğan hepsi kekremsidir. Bu sıralarda yiyeceğiniz yemekler lahana, karnabahar türü,
Yine kekremsi tatlarla ilgili çorbalar kolay sindirilir ve hazmedilir şeylerdir. Peki yenilmeyecek şeyler neler? Bütün tatlı ve şekerlilerdir. Asit yapıcı, tatlı ve şekerli her şey burnunuz dahi aksa bitene kadar ara verin. Bu önümüzdeki dönemde de bu altın değerinde bir bilgi arkadaşlar. Bütün şekerlileri bıraktık. Peki ne yiyeceğiz? Kekremsi tatlar. Hemen mesela bir zencefil rendeleyin, dilimleyin, limon kabuklarıyla beraber atın, kaynar kaynar için. İçine yine tuzlu suyunuzu koyabilirsiniz. Ya da biraz ılıttıktan sonra bir tatlı kaşığı bal ilave edebilirsiniz. İkisi de olabilir. Havlıcan yine öyle. Ya da havlıcan ve diyelim ki zencefili güzel bir şekilde kaynattık. Demlemek için içine hatmi koyduk. Bu şekilde içebiliriz. İlk anlarda özellikle vücut ısısını yükseltmek, yani ısı ile kendinizi iyileştirebilmek mümkündür. Bazı durumlarda ısıyla iyileştirmek iyidir. Bazı durumlarda soğukla iyileştirmek iyidir. Her durumda soğuk, her durumda sıcak iyi gelmez. Ama özellikle soğuk terapilerle bedeninizi kışa hazırlamak çok önemlidir. Yani yazlı kışlı soğuk duşlar alabilirsiniz. Alıştıra alıştıra tabii ki. Ya da mutlaka aralarda bir soğukluk vererek kan dolaşımını hızlandırmak, aralarda pıhtılar bilmem neler varsa ufak ufak onları temizlemek. Bunların her bir tanesi, bedeninizi dinleyin. Beden zaten sizlere bütün bunları anlatıyor olacak. Evet, biraz hızlanalım değil mi? Evet, burada bitmiş. Bu mu? Evet, YouTube'a gelmişiz. Tamam. Ne dedik? Akciğerle ilgili nefes çalışmaları yapın. Serin, yattığınız yerler serin olsun. Bakın soğuk değil. Serin yerlerde yatın. İltihapları önlemek için bir sürü bitkiler vesaire var. Tabii ki doktorunuza da danışarak doğru sistemlerle ilerleyin. Mümkün oldukça hani antibiyotik en son seçenek. Yani diğer yollarla, yöntemlerle iyileştiremediğinizde iltihabi durumlara evet bazen kullanılabilir. Fakat doğanın içinde ne mucizeler var, ne bitkiler var, ne yol ve yöntemler var. Hekimlerinizle birlikte bunun yollarını önce aramak, hani kolaya kaçmak değil, doğrusunu yapmak daha iyidir. Buradan da alıyor muyuz sorular? Evet, sorular, evet. Bak sorular ne zaman alındı diyorlar arkadaşlar. Evet, sorularımız ne zaman alındı? Alındı. Instagram ve YouTube'da duyurular yapılıyor. Bak topluluk sekmemiz varmış bizim YouTube'da. Instagram'dan da zaten bunları her ay yapacağız arkadaşlar. E, Ben de tabii böyle bugün e, İstanbul'un dört bir tarafına gittik. Bayağı bir yorgun gelmişim. Hem sağlık anlatacaksın Ünal, hem bu kadar kendini yormuşsun diyeceksiniz değil mi? Yani ben olsam derim yani.